Tukubatangira ntekaniza ekyererezi ha Kitara TV every single Friday, tubaho hanu kuhereza Batumbya Benjamin hamu na Kyomuhendo Julius, omuliisa n'omukwonga. Tubaho hanu akukuleetera ekibozibozi, ebintu mulingo bikurubata, mulingo tukubirora okwo. Itwe omanye tubahali turubatire okwo, turora bintu bingi. Bingi muno. Hati iwe hariho oba otabaire okwo. Kandi titugamba katwije hanu tukole tukasoma na research. Okutolereza. Tutolereza muno. Onyakusanga oine ekyokora kiikale mubwikaramu. Oraba nopamaga ikalemu. Omakinge sure oikale omanyire ngu mpaka nkubibaza. Aha, so tubaho hanu nitukuleetera orugambo rwona mulingo rubaire. Badoga ntubagambe orugambo, orugambo tuba n'orugambo rwingi. Abakuroraga noija nibagamba ogwo mwegendeseza asobola kuba aine ebyatabaaliire. Ebiro binu n'abaisiki tibakyatwikiriza, bakutekereza twija kubabazaho. Ngu nyowe otambazaho, inye mugire muzeeyi okwenda kubazaho. Y'okubaza hali abaisiki. Ngu nyowe Julius leero tinyine ekyenkusobola kukora naiwe habwokuba nkimanyire okugenda nondakansaniza aha bitivi byanyu. Aha, nikwo bagamba. So tubaramukize inywena hali mukali musiibire muta, wiiki ebaire eta? Wiiki ebairemu y'okutwara abaana ha masomero, akasente katiitotiito biro binu. Baitu abandi bakaine mu mabaara ogenda nosanga gaijwire. Amabaara misati gooma. Okusanga gaijwire. Muba nimucura esente kyonka iwe okagenda omu baara osanga bakunywa n'omwenge nibadooma. Iwe bw'okugamba nti sente zibuzire abantu bagarwirire abaana aha isomero, sitiiri abantu sente baba baziine. Eky'okuhuniiriza Julius, osagenda mu baara harimu na landiroodi waawe kyonka kukubanja ati nasanga mu baara kandi kunu okayire ecupa zikuribata. Ecupa zijwire ameeza. Ati buli bwoba notumisaga ebiya nagamba reba omudomo ogwo nkumubanja esente zona zigarwize mu mwenge. Baitu abalandiroodi mugumi, hariho abalandiroodi abagumisiriza baitu hariho n'abalandiroodi abatagumisiriza. Nyowe nsima landiredi wange Julius. Ole omukazi. Agumisiriza. Bojo inye tagira buzibu nyowe leero oti nkarwaga landiredi agumisiriza kandi ali mukazi ataina buzibu oba akaikara mu life ya y'abantu abataina sente baitu kandi omwabo abaire n'esente. Ate Omuntu akumara n'emyezi ebiri atakakusabaga esente. Aina, tali kubi. Tali kubi. Kuba just ainamu obuba n'omutima omurungi. Julius alimu amanyire omupangisa nikyoki. Harimu abantu abatamanyire omupangisa. Iwe nomara nju yaye emyaka 5 kyonka ekiro ekyokumisinga okwezi kukarabyamu natandika kubaza ebigambo bingi eri emyaka 5 yona nagiyeho. Okimanyire? Bari harimu landiredi oba landiroodi naikara amanyire omwana ogwo sente ozibaha zimpereza kandi aija kuzimpa naikara ainaki okunihira okwo. Nabo barimu. Baitu harimu banu ngu borani nkubanja otacumba enyama omwawe. Bakurora ocumbire akanyama nagamba ocumba ota akanyama. Ocumba ota ngu we bwakusanga nocumba enyama egyo nakubanja nagihimba nagitwara. Ati nka bino obwokuba ori nk'omusaija akakurora osombere oine akaisiki koresere. Twina landiroodi landiredi akaba Kampala okwo obwire obu Figa ari eka ari aga Kampala. Landiredi ori Figa obu yabaga aizire n'ebintu ebi yaguzire kuruga mu tawuni ati naye kaguza kano akoojo esente kaziyaka. Kanagamba taina sente baitu nashopinga. Twina bed cover nkoteti, twina ezipasi, twina ekitabu kinu, kitabu kikooto bine bizire bwire bunu Kampala bikabizire ira bine binaho nanka amapesa pesa ebye. Landiredi yatukaguza naye mwe bavubuka mwe. Mbabanja sente. Akaba tatubanja. Kyonka yagamba naye mwe bavubuka mwe mukola mulimo ki? Atamanyire Figa atamuzini. Mukola mulimo ki? Ebintu osomba busombi oleeta simanyi sagala mpulire wano bakukute. Tukaseka Julius. Twagamba landiredi ono abaire nayenda tutaba n'ekitabu ky'okubyamaho. Anti ate obuzibu abantu badogo kurora. Baina perception eyembaganiza mu kukora. Abantu batekereza nko okukora omuntu alina agenda oba opatikane otuyukane biki. And yet sometimes abantu balina mulingo bakoramu. Kandi Julius, abantu abakufuna esente bona tibakora kutuyana, kuhimba ensaho, okora ki. Osanga nasiba naikara bwikara, obundi sente nizijja. No, nati nkanyo ojja kundura nda simu yange, nda kompyuta yange, ntamanya aro byenkora byenkumarketinga kandi biki, at the niho end of the day okufunira nifuna sente. nesente, niho okufunira nesente. So tihali nti buli muntu wena aina agenda apatikane, aina agenda atuyukane, aina agenda akole ki, manya biki biki, ndudu bwataye sente. So anyway, nikwete wiki tujja kuba ntubarubasambe wibaire mu wiki, tukubaramukyaho inywena mwebale muno kutuhondera. Arakunterera hano, mugambe nja muterere. Mbazo na Mukwate, banza mukwate. Kamugambe nja manager nja kuterera, ni mu program nja kuterera. Manager wankahogo Wa Kagadi Rimo Rimo. Nanka Mabaale. Wa uno wa Mabaale tibamweta nawe Julius bamweta. Julius. No, atali Julius. Bamweta. Julius niwe boss. Julius niwe boss. Kapiata. Kapiata Julius. Kapiata. Deno manager bamweta bata. Akasigaza akwe baketa nanye ibara lindugire mu bwongo. Batata mwojo murungi. Nkamanyire. So tukutekebwamu ensimbi abwa aba Arafat. Arafat Rolling Chicken, nibakuteekamu sente abokuba oli muhoima ono enda akakoko akarungi akakunura kurungi, akatajunzire, akatagagire, genda mwa Arafat. Arafat. Kandi ate Arafat ebintu abyongeiremu ebirungo. Ebintu abyongeiremu kimu ebirungo. Kambasomere enamba y'esimu, osobola kuba noyenda nakukora nanka noyenda bakuderivaringire, okwenda oli mu ofiisi, bana bankola mu banka, okwenda enkoko ekuhike hahara okalyaho, okusobola kuterera Arafat 0776 28 84 59, amugambe Arafat, Arafat. Ndi hana Stanbic, ndi hana Centenary, ndi hana Opportunity Bank hano Ndikiri atete. Ndikiri atete. Ndi Businsi. Nkwenda Kigaragara. Nkwenda ondetere enkoko ne chipsi, oba nkwenda ondetere amandazi oba kiki nekyokunywa. N'ebyokunywa byona abirina. Abaana babahawo very smart, nibenda nibaderivaringa. By the way. Ndamukize timu yona iri mu Arafat. Iyo timu ya Arafat obo gayo gwakakenga business. Noiro bakande makenga amabara. Bayonjo, aina abaana bona bakutukura butukura bati. Bakande makenga amabara baitu mbaramukizeho. Tubaramukize. Mbaramukizeho bona bahajjata abaraho mwananka bakolera mu Arafat. Mwebale obuheereza bambi, abantu bakusiima, bakusiima empeereza yanyu. Era Arafat weyongera bakasitoma, niko ekyoba nokora ekirungi era abantu bakora ki? Basiima Julius. Aina chips enungi. Enungi. Aina amandazi agarungi. Aina chapati enungi. Kandi okusanga byona nibyokia. Iwe just musange enyuma yekyombeko kino kya Kingdom, kibeeta BKK, Bunyoro Kitara Kingdom Plaza ekyo. Omukikuubo omwo. Ekikuubo ekyo. Just enyuma yakyo, ekyo ekyombeko ekitawuse nanka Stanbic, enyuma yakyo aho, ojja kuba noyetungira Arafa, nakuha enkoko enungi ezikunura. Abaishiki mutekereze ebikokokoko ebya muhanda ebyo, Nga ibyo kusanga tukabibinga. birimu obuhuka, birimu Ebyo ki, bikufuka, kuno kubirya nende kukuruma, birimu obuchafu. Omanye Julius, buli bwoli ekintu kyonna kirimu obuchafu kikuletereza enda kutabuka omuntu. Nanti nizezo za nanka zitukuhura za typhoid. Typhoid. Ndamukiza omunywani wange mugurusi Nyakoja abaire murwaire. Abaire murwaire Oburwaire muno, bumukunyire, muno, muno. bumukunyire, bumukunyire, Typhoid typhoid ebaire emukunyire. emusire. Kandi Julius, amagezi genkuha abantu. Ekintu kyokubanza nokubanza typhoid. Julius, typhoid tekira mu irwaro. Ya balya buli esente zaawe. Nyonka banfuire. Esakira. Julius, nyonka Basakwa banfuire bagijanjaba. typhoid. Oyireho obuzibu bwa Tibaine typhoid. bakusa kujanjaba typhoid yona baginyura omubazi gw'ekisaka. Anti ate bogamba tibaine bakusa kujanjaba okudibya amarwaro. Kandi ate nkugadibya ngo Gavumenti nyowe kera nkora business yeirwa. Nyonta business yeirwa. Gavumenti kera kukwata. Ndeka Abantu naka. ina badi oyireho. Of course emibazi y'ekisaka eno ekora Habo, muno, habo. Habo. Habo zikora muno. But kandi, n'omwirwaro bakujanja oyireho obuzibu hali buba. Typhoid mu marwaro bagijanja bampora, kandi ate obuzibu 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 okusinga abantu bwamira omubazi mu irwaro. Akahurahuramu aterekaterekereire hawo nakora ki? Nagwo kandi oyina kumira dozi yona ekore ki? Ehweyo. Ate Julius. Kandi typhoid egyo nzibu muno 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 muno. Typhoid burwaire bubi muno muno muno. Nzibu Kandi, muno. Nkakora okutolereza. Typhoid eretebezebwa Kaba obolira amazzi. Kulya buchafu definitely. Gaba mazzi. Obolira amazzi ezagana amazzi agatukunywa agabakurabyamu agemidima ago agaba gatukucumbisa bikyo osanga kaba katolo okalya bulya just iwe nikakaletereza typhoid mu. Era ba doctor bakimanya. Anti ati nka kino for example ati nka bino ijweri nkaba nimbaza na munywani wange Sekate onu plumber Sekate wa outer plumbing. Nkumukenga. Sekate akagamba hata osanga bino mulingo bakulimaga amaziba. Omuntu nalima iziba liherereire etoyi. Etoyi. Nuisanga B ekwijja muiziba eribazimira. Hati bo kupampinga amaizi gawe rega kwiziramu obuchafu. Obuchafu. You understand? Yes. Niko kurwa tukutererera abantu mu chumba amaizi gemu kunywa. Hamulembe guno abantu bokuba karota kusakwa affording agana agaparking. Yes. Amaizi gachumbe. You understand? Yes. Habukuba amasanyalaze machazi gasakuba gakyali expensive UEDS rekatudupa nte amasanyalaze jagasara baite ikatudupa ikaturaganiza byoya byanswa. Baite at least ekimanyire bokuboina akapako kuchumba maizi tikikutwara na unity ibi. Unity nkemu. Tikikutwara. Yes no gakuba negagenda baite obwomezi. Obwomezi kikuru. Then nikali na iwe hasigiri bokubo mazire kuchumba araha makara gasigara hawo. In most cases mugadoma budoma. Amakara ago sideka ha maizi. Gachumbire ha maizi. Oleke kunywa amaizi gatachumbirwe. Bosa kutekeza nti mai gani maizi bagapampingire bupampinga baitu gaba machafu. Niko kikali. Gaba machafu. Julius twina na companies nyingi zitugenda kuruga tutandike kubazaawo amaizi Julius amaizi bwire bunu okusanga amaizi gona bagachupuire. Okimanyi amaizi okusanga ngu akachupo nesirwe tenanke bakutera orukinzo. Dero bakachupura Rwenzori nyo Rwenzori tinginyo hati tinja kubaza ebika bya Rwenzori bakagichupura na kampuni ya Rwenzori bakikenga amaizi ga Rwenzori bakagachupura muno amaizi agakusinga kununka muno mutauni agali mu saturation. Tuina na hana kampuni endi nayo ngibazeho na Garubatini bakabatandike gachupu. Garubatini nago baitu bahindure nanka siro bana biki na biki. So bakahindura nanka bakahindura siru na biki. So baitu amaizi mugachumbe mureke kundya amaizi gakuna. Amaizi mugachupuro kusanga bakomera obuchupa bateremu amaizi kyalite tukunyoma nyiroguzire muduka kumba amaizi bagachupuire. N'obuzibu obundi aroba nabagenda ndi batudupa abachumba abananka abakamura obutunda. Oli natudupa ngo amaizi agachumbirege. Ntamanya amaizi atakozerege atagachumbirege. Baira abokuba nochumba nokamura obutunda. Leka kuba weitima. Niko kikali. Abantu bakamulire maizi ogochumbire. Leka kurwaza abantu. Inywe nabakamura manya obutunda, manya emichungwa, juice ezo biki. Amaizi gachumbe. Ensande. Okusanga ngu tukunywa bintu bingi Julius kandi atikyala abasajja osanga orugira omuka buli kyo kasangire mutawuno okoraki okulisibwa bulisibwa tona kyo kikolera ngono mutawuno okutoza sente. Kandi abo Julius typhoid amazima typhoid burwaire bubi nnyo Julius. Buzibu muno buzibu muno typhoid burwaire bubi bukuyita buyita muno. So mugurusi nyakojo kyali baitu agenda naterekerera aterekerera era ngambirege ngu ara kutandika emirimu yaye ngu government bayine mubanja muno. Anabiroga alo motoka yangamba mwene waitu nyowe okajanjaba. Badogo byokulya kibyo singa kwenda kulya. No. Not intafani wemere. Tinyenda byokulya. Ebyokulya. Tinyenda kulya. Kurugeiro manyiti. Byokulya kibyo singa kale kugamba nti ati binu kandi ali yongezeho. Takitoke. Mucheri no muhogo. No muhogo kandi omukubi. Omukubi. Cowpeas, cow. Ne bishimba. Ekyamani muno nenchu eyomulirege hati baitu nayo nyama tindiri nayo oli nanka enyoro yenyini nayo oli musajja muzibuzibu hati wonkutera makasano mukazi wawe. Hati nyeke mbanye nda kukaguza. Okabaga enjara nekuruma, Okasanga bakusembereize ebyokulya ebyokwenda kulya byona birungi kale ebyokwendeze kulya, eh? Baitu okasanga okasanga tugeze omwana oba biki napamahara ebyokulya bikaragarwaho akabi okubirya. Busaiki enkulya abakuba tinyenda mmere. Confuse. Amazima Julius oikaire nanyo omanyire nyo nyikara mu kunywa bunywa juice yogati nibyo nsiibire tintafani wemere okimanyire. Busata buso bado tinyenda kulya ndi abo kuba ngu nyina kulya. Leka nkugambire kino. Itwena titulya nti tukwenda kulya. Tulya nti enjala ekuturuma. Nyowe ndya nabo nsoka kuhura ngu enjara ate nkaligire kwo. Ate of course tulya abw'enjara. Itwena buli muntu wena mu nsi badido. Sinanyasobaga kwikara ntakulya. Ninywa bunywa kyandibaire fine. Buli muntu wena mu nsi alya for survival. You understand? Tulya. Julius araba nti abakwenda kulya. Nalye sahani 2 3. Nibalya nti for fun. Nejo zimbaire mu rufu abojo nibalya mere bagisiba nombuve. Ante abukuba nti entala arukugamba nti alire taigusire. Bakufundika no mu rufu ngwini nyabalizo nyagamba bana batukika. Nyo baija bangamba manya oina kulya mu rufu nobobota kwenda oisano twara ino rufu nobobota. No but kandi ebyokulya byorufu binura bad dog, that's the fact. Ngu nobobota manya nobosoko boteka hitaka otanabire engaro nabo botwara ino rufu omwa. Ejo mizizo kandi emizizo enu sometimes misabanka kakulye. No emizizo enu sometimes tukagisanga twinagihondera. Ejo mizizo yaitu nkabanyoro kuba kitufu abo naite tulibatira mizizo. Emizizo yaitu nkabanyoro ari ebintu bitwina kurespectinga. Mara ebintu byogamba nti ati nkuzire mati bino tinyina bikiririza mu biki tukabisanga twina bikuriza oburomborobo baitu nkabanyoro okenga. Kandi omugurusi nyakojo no yabingambye. Kati nkakugambira iyo kimanyire for example omuntu bagamba nti omuntu boruga mu nkomo totaha mu nju engo yezo ina kuzihamo nabe nibwo koleki enjo yezo ebintu ebyo ebintu ebyo sometimes biba biriyo. Nkagumya ningena ninkwata kitole kyomoje kyomucheri ninkwata ninteka ningamba kasato orufundi leke. But badogo ebyokulya byorufu binura. Oiro obuzibu embisanga mbiba nibyokia muno. No mumbagati indi. Baitu binura. Nsuwara genda kuemera nanka alaina ndola abantu nibagamba bagamba nzirege kulya. Ye yuzirege kulya. Nuka nkugambire kino bad dog. Orufu tuba tugenze kusendekereza oli n'okulya. Hakiro mu rufu nsa kulya baitu obugenyi. Obugenyi bukolebwa kulya. Okikengere. Busa obugenyi buti busobora kunyuma abantu bataliire. No niga mazima obugenyi bukorwa kulya. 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 Kulya n'okunywa definitely. Okikenge. Bino ebindi kankugambe ati mukyaro okwo noyenda kuleta obuzibu mukyaro. Budgetinga tugeze nko kutimba kube kwa bei kusinga okulya. Nekintu ekindi nebidongo. Nendongo. Biba bintu bibiri kulya nendongo. Endongo ite kuno mutauni obugenyi bwa bunyumire ite kuno mutauni nite twefora borugezigezi ngo kutimba kuwe kwe bei muno. Abantu bagamba embwe batimbire ngo video ebisani bibe bya bei muno nebintu batwairege. Mukyaro kulya nendongo. Era tuwabikola ebyo nobuwakuleta ebintu bikusana bita mukyaro. Bagambira kimoro omuntu tibaina bugenyi tibaine kibakozerege oina kukwita ente manya zinga abantu bali enyama mazima genyini. Era nyo nkugambire nokora obugenyi bombyaro budgeting ebintu okulya tekereza ha mucheri gwingi n'enyama nyingi. Nyama nyingi. Ebitoko obuno buraleta buti baito omuchere ogwingi n'enyama then otekereze kuleta endongo. Ogende mwa Jonada ku endongo, ogende mwa munywani wange Fujo Trafford. Ogende mwa munywani wange mwa Simon mwa Rama kwendongo enungi mwa Big Z Sound. Big Z. Ni baba basaija. Nibye ebikoro obugenyi bombyaro. Baba bye kutimba manye bisani ebe tibabifuawo. No yenda kole ibara mbu tenti nejurutuka mu amaizi. Baito kalete ebyo. Nibye ebikoro obugenyi. Kituufu. So ebyo ebintu olina kubimakinga. Kandi hati nikankugambye nakindi, tokuraba politician akaruka omu byaro kugamba kasasa iwe ba nendongo yawe. Ndongo mister. Hey. N'omupiira bakutegekaga omupiira n'endongo. Endongo iwe making sure endongo yawe ebe available, eruge hano egende hano, eruge hali mbwa bajagamba nanka tukazina endongo, tukazina endongo ya Donald. Bali akaruru kano Eh? kainamu obukodyo bwingi. Akaruru kano kainamu obukodyo bwingi. Oiroho nanka aro bangambire ngu aro politician agendaga aine kutiya yaye erimu omwenge. Ngu nahereza abantu omu baro omu omwenge nabahereza. Kandi ati ogambe emyenge yezinga. Bakukaroko nibasinza businza. Kandi ati ogambe emyenge yezinga. Ngo Buno tibakaraga buno bwa raisi politician raisi buno nkoli. Buno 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 buno. Badoge ensi yaitu ekyali kubi. Badoge ensi yaitu ekyali Akaruno kubi. kagaba bwomwenge. Bado abantu baitu bakyali kubi. Oireho ati gamba saha zino. Gamba saha zino abantu oba bagenze nibahindahinduka mu levels biki. Baitu okimanyire ira buli mu kyaro kandi mu kyaro businsaawo. Nyonkwijuka eira buli abantu bayesimbahoga. Abo baguliye etunda, abo bakajura, Kajura. Ba ono ara munanka Ochaki. Yafiire hano. Ochaki Aruga hariho nanka. Ochaki abo. Are yafiire hano, bamwetaga hano. Yalekere ekiju hano kiri atete bamweta bata? Mwakikukule. Aruga hari kikukule. Nka. Ari abasajja babaire bamaana aba yesimba ogaira muno. Omanyire ebintu byebaletaga? Kitole ky'esabuni n'esukari. N'omunyo. N'omunyo. Nibyo baletaga, mister. Aruho ati aruho yaizire n'omutindo. Rwebembera. Rwebembera, ha. Aruho yaizire n'omutindo natugabira esahani. Esahani n'ekikopo. N'ebikopo. Ate ogwo wa bbeeyi By muno. Julius, omuntu akuhaire ekikopo n'abaana baija nibaleka abantu nibabaleka emitwaro 10 muri bantu nka 10. Nibalekera emitwaro 10 wako bakuhaire Byonna kyama. byakwonka. Ate Akuhaire ekikopo. ekikopo n'esahani Ebikopo noijukirirahoga. Ebikopo bya plastic noijukirirahoga. Byonna byakwonka. Byonna byakwonka. Byonna byakwonka. Kyo ati niyo Uganda. Kandi teri na Uganda yonka, by the way. Africa. Habwokuba aba politicians badoga bakusinga. Tubakoma nibagenda kulya. Hata omuntu agamba hakiri kanfunde n'akenge, akangulira akenge. Kandi Africa ekizibu ekitwina ngu n'abakulembeze abatufuna osanga balina enjara y'esente. Tibikusana kulomba jungu ng'osanga omuntu agenda kwesimba ati for example nka ba Trump. Trump agenda kwesimba baitu nibabagaiga mu America abalina esente. Okikenga ngu ataine enjara y'esente kyonka narwanisa just kiroto kyaye. Ajja Oba aheereze. president oba Atunge ekitinisa ky'obwa president. Ati niyo enjara mu Africa itwina ngu omukulembeze wenyini omugendako mukusanga ayina enjara nyingi omwabo balina ebizibu bingi. Ati nosanga nabo Nabanza na kwegusa. Iwe, nkakora research Julius, buli mukulembeze wena hano utwina aba nakyagenda mu parliament ekyasooka osanga bombekere enju omwabo, ayombekere zi guest house, then ne family yabo agigulira akamotoka. Antu amanyire abo waki? Enju ayina kutunga address alebara ikiroga nibagamba hano mwaho Ate agaba nalebo. talina ali bakubyamu. Ante enju eba nerimbi eba nemuswaza. Bwokuba otungire bwa MP, otungire bwa honorable, oyina kutungaho akaju akarazo kazoka okurungi bagambe hano mwa honorable. Iwe okimanyira Amini talina amaka gayalekere. Amini akareka amaju gaingi orogere. Nka. Gaingi muno gakakaikura nabukai kandi no agabeyi hati ndanyarozere. Bakole kya Amini enjoy yabaire nazo zikaba ziraho zitu. Hati ndanyarozere onu enju ya Maria Mungu. Eyabaire nanka, eyabaire nka police commander waye. Kandi nankono. Inkarura video Obote. yenju ya Maria Obote. Mungu. Enju ya Maria Mungu just ko kamanda. Video fine size no kikafoka kifurukwa nabiki baito okusigikira ha level yabaireho ngambe emyaka buli ekaba ya amani mu. Kyonka bakwolekya Amini talina maka ga maana gayalekere gara. Mpaka na waina amajuge yayombekere hata abasajja jasa babaire mu government ye badde ogu kankugambire mu Africa hano. Bada tokimanyira Mu bwire buno Africa hano. tukufuna MP. Najja nayombeka ekyalo kyona. Mu Africa hano badde ogu kankugambire. Buli mwebembezi bona betukoma tubakoma bagende kulya baba bagenzere kulya. Baba bagenzere kulya nuko kurura abantu baitu hano Baitu. saha zino. Abantu baitu saha zino. Agamba nyo hakiri kamuiho omutwaro kamuihe enkumi itaano kamuiho zinga. Okikenga. Nuko kurura saha zino politics ikafuka ya bei muno habokuba aisana Expensive. ateire mu sente aisana ku investinga. You understand? Busawo mwebembezi nti percentage ha 10 10 niririgaruka niritutekereza okutukolera kyamaani. Okay, bara bakusinga baija nibagenda nibakora kwigusa kudisa famire zaabo abakusinga. You understand? Nyina naijali mbaire nindaba bagamba ngu nanka waitu kyali ngu tarwaire, manya burwaire bwenyini, manya arwaire just stress ya sente, manya biki. Nyabagabo jo bantu nyo omusajja arwaire byenyini aina kansa. Bakwenda balinde afe. Omata abantu. Omusajja aina kansa, omusajja aina kansa na mawule Julius akagabahereza tukagabazaawo, omusajja aina kansa ngu aha aina pressure ya karuru. Baita abantu nye boje omuntu baraga ali mukizibu tumusabirege busabira kyali. Tumusabirege. Ati abagenda abagamba pressure ya karuru. Nobakuba yakusobeize oyina kumusabira. Omusajja akarwara byenyini tibiri bya pressure, manya karuru byaki, omusajja akarwara byenyini. Ate ari abankuraga nibayo history zaye ebiyakozere ebibi abakini mu biyaya akasumi kanu. Omuntu baba ali mulwaire Julius no baba ine kiyakusobeize osoka noteka ukiri no gamba wewe kamusabire kyabo kuba busawo Julius omuntu ayendeza omuntu kuba kubi. Kandi twena tukole ensobi. Twena tukole ensobi. Twena tukole ensobi mu bomezi bunu butubantu rubata wesangwa ine ensobi zokozere. Zokozere. Okenga. Busawo omuntu ono bahikirire. Taro n'abantu abamukuroroka abamani nibo baine ensobi nyingi zibakozera abantu. Badogo oyina abantu abakusabira ofu. Baingi muno. Baingi. Wakando sana okusanga mu bakusabira ofu no hali n'abasikibe wazairemu abantu. Nibabakirayo abo wayendezeho nagamba urusajja orubaire kufa rukantama abakirwandeke ati bantu dero bake abakutusabira esaala embi nyingi muno muno Julius ogwa kantama ekyo je ekyo kikera bukera nekituhoro nko kurwana nkakazi nakazi nabatusabira sara mbize matusabire eyo tebatwagala akaba David Rutaro kandi akadupa Badogo Eddy Kenzo akaba Eddy Kenzo sara abantu ohulire ga sara z'abantu zebakusaba kandi Mr Julius nobola hotaina n'omuntu kiwa mukozere iwo genda norora naga ojeke kikanta ma Julius ogabaire kutomerwa emotoka ati nyono kokurwa n'abantu abagenda muno makanisa abo mbaharana iwo hulire ga sara zibasaba bad dogo mu makanisa okwo namna bakaza oba otungege chance okamutega nkerikoda okamusembeza okutwa ulega kusaba basabira bakaiba babo mukaiba wanyowogo aterwe emotoka azi abaire kufa abaire kumudomera asidi fesi yaye kasisikara abaire kugongobara ebyakora byonna bitaraba nomurwa mbosibire nka kanisa mbobaine mukora nagaruka ali Julius ekisajja ekyo kikandekawo rwanga kikale nikibonabona ekisajja ekyo kitafuna na mukazi akienda ale male amaiso ge afuna amarali ebisirani bimutomerege bukia bukia aro mama omwana wangu omwe akantere esimu yangamba akateze esimu endi nkaba mutere mu black list yangamba nkusabira ofe n'omwana wawo orende omwana akamunagira ine emyezi 3 kyonka kunsabira nfe tubonebone tukatubona emotoka ekutomere kyonka to omwana ine emyaka 7 mukazi agenda asabira esara mbwa abaire kuhulika enda mbwa abaire nomukaguza nomukaguza osibire nka nsibire mu kanisa nasabaki nibyo abaina asaba bairo bagambe amazima genyine edini tukuzenda baito obuire obumu hari edini nazo otukura nizitutama butama okusanga ngu abantu abatukurura nka abantu abayikirire niba baine bikorwa muno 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 badidogo muno kuri omuyembe buyembe gwaye oba omuntu aine ekizibu kumuyamba ruli rutaro abantu abayikabasa kusiba teiza amajo gona gakutukire ngu akusaba bakera mu kanisa omuntu nosaba notanka kusabira abantu nosabira Julius ogwafe Kirongo gwafe bojo inywe Ruhanga njuna amazima genyini abarokole banti bali barokole bonka bali barokole bonka dini nyingi nyonkugambire okusanga omuntu akwefora kwikara muno mukusaba ogu muntu mubi muno muno nyonkugambire otungire gopo tinto okatega akarikoda abantu nibasaba nibo kuhura kandi abantu abamu mwoyo arukwera bagamba aba abakwasire ati mwoyo arukwera mukwata na nsabe ebintu ebyo byakusabira abantu timanyira omwoyo arukwera Julius nakukwata notanga kusaba ngo Julius ogwafe hati niko okurora bad dog abantu abandi Asagamba togenda mu bafumu kuroga. Baita abantu abandi barogera mitima yabo, nibarogera n'omusaara. Naroga musaara atagenzere mu mufumu, naroga n'omubigambo byakubaza. You understand? Noba omuntu nomugondeza kuba kubi, otakumwendeza. In actual sense oba omurogere, murogere. Togenzere n'omufumu. Okikenga omujogo atali bakulungi. Hey. So abantu emitima mibi. Julius, haroho omusajja akutrendinga ahero oko. Akwikara natundawe business ya eri yabakazi. Obiboine mbiboinege. Kabirora anti ati UBC manya BBC ari omukutu gwa BBC gwa Bungereza okwo go gukakora documentary hali sex slavery mu Dubai okwo. Bapiningo mu munya Uganda bakweta Abe ngu akozesa abaisiki kuruga mu Uganda nabatwara Dubai kwetunda. You understand? Sitolero basiri muno abantu bagibalizo muno bagibalizo muno na government ya yarugaye kutolereza Interpol, nkarura buli nanka nkarura deputy speaker na kibaza mu parliament yasaba bakitwale na mu cabinet bakibazeho. Kyonka kandi kyengeza utakaizire kyengeza kugamba estore na abantu abakusinga bagambira abaisiki bano abe bakozesa ekintu bakikora ni bakienda. Biggest percentage of course nayo Julius bakikora ni benda bakienda bakanguga busaha muntu alimbo maraya atakubwenda. Hati Julius soko tebeserezemu tuina abasikana abatukumanya abakwetunda bwetunda baina hali bakwemera nibukyanye nkyakara akantu kona kali hano. Niko kugirolera omunda nabukuda yenyino okoraki okugiroro bobano rabana ogamba abana kwesenza na kwesenza cyali jompagire ijja tugende turole kyokora ijompagire ijja turole oli kavuvuka kalungi kandi bakira kubaza Oluganda bamu barugwara babaza Oluganda babaza Oluganda okimanyire oba ati naitwe abaitu bali baloko munanka mu bichoke nabo babandi babaza Oluganda ni babaza Orunyoro no Ruganda babaza Oluganda badde ukangugambira hano mu mabara hano abasibo mu mabara bakusinga babaza Oluganda no baba mukiga no baba munyankole no baba mutora abaza Orukiga manyoro abaza Oluganda kikusana batekereza oba kubaza Oluganda oba kibongeraho value oba kibongeraho ki iwe gendera amabara gakusinga obasanga bali banyankole obasanga bali bakubaza Oluganda nomugamba oli muganda ino mukagoza oli muganda nangayo nguwa ndi munyankole nomugamba kubaza Oluganda. Hati Oluganda barweserekeramo bakungera value ya Julius abaana bakutunda bukuda. Kandi nibeyendeza bakutunda bukuda. Julius abaana abamu baina n'omuze ogwo kwata amasimu ago natega baina obustandi bwabo natega natanka bukudde egyo nagiteka okusanga bateiro ne namba z'esimu ngoba kuba noenda service nunginginu bainaona na water supply nasoka nakolekya water supply ngereri lero bida WhatsApp wao mbukuteka mu WhatsApp sasura ziti bakakutekaga mu group yebye bi oya wiro niyo nonyumiza orawagibairemu nyoba kaginteka mu baitu ere group wagirugamu abagitagirugamu za kwikaramu oiro no yenda kwego bwezi buli haiguru muno badogo maloka girugamu nkagirugamu okasasura gigendamu ya bakanteka mutekamu timanyiro haya ginteire munyaruro nkasanga banteire munyabagamba nankai kiro kimu nkabandao madamu wanga agenda kurora ali munanka musimu yanga agenda kugwera esimu eri mu group nibasindika ziri zenyi yangama nankai we bintu nyamuga wewe kintu ngikyo kiboine ki group na nyonka kiraburani bakintekamu hati bad dogo estore egyo ya BBC ekozere eine ebintu bya niveiringire abantu to the world abantu babaire batakumanya. Some of us nyo ebindi mbaire mbimanyire nti biriyo bikwapeninga. Hare ekitu ekintu ekisingire kurubata ekibakweta pota poti ekigambo ekyo pota poti gyo eri nkibalizega abantu nanka yange pota poti nikyo ogenda nibakuha kirimu versions ibiri. Bakuha buno obunanka buno obahera ice cream obukopo obukoni obwo bwa ice cream bagenda omuharabu nakapamamu bakapamamu nakakuha olye bi. Akuhe sente. Nomu video bitrend bikaine biri batanyomba inimbirora. Okikenga bakuhe sente. Nibakuha embwa. Ekenga embwa yomuka. Hati embwa nankezo embarasi biki embarasi. Hati ngu bakuhe sente nyingi. Hati iwe ogenda norora abaana b'obwisiki hanu hanu nko mu Kampala aho biki Hoima hanu ngamba tibikakanyire muno. Nabo balimu. Busaho hoima hanu bo haba baisiki abavuga emotoka za bei biki bakyali ha level ya hansi. Julius Kampala oko norora omwana w'obwisiki akuvuga emotoka ya bei. Motoka kugihindura na ntamanya kunu bagenda kuli nibali bamana embwa nibabaha bini baliya. Nalya bimista. Hati version endi ekisajja nikikutwara mu room. Nikikubyamisao. Nikugamba tega. Natanka kuweka mururu. Nikikupama pamire nikikupama pamire mazini gakwigurira mu face nagandi gagenda mu kanwa. Nkamurora misanaria. Nyagamba bojoinya abantu ni munsi muno niho tuikire tuti. Namara nakuha sente. Abantu abakadugala niho tuikira okwenda tutiya sente. Hati kankugambire kinu bad dog. That is slavery. Slavery nke yabayireho irabuli mu bajungu. Kyonka sazi n'abantu bagikora to get money. Bagira byano mu kintu kindi. Nibolekye kahwaba kandi bo kuli ne bakolekya ngo okwende sente nakurabya mu mbere. Hati omuntu ogenda na najana afuna sente nomuranta afunire sente ntamanya kuna afunira sente abokulya bi abo kumupamaho. Kumupamaho. Harona abandi abankurago omusajja namuleta namukamulira bukamuliraho. Yoga tege na gimukamuliraho. Ebyo buli kiro babikora. Babikora. Natege face ati. Ibi babikora. Hati undi akugamba nkomba mukabina. Namukomba mu kibuno. Namukomba. Nagamba nyo okuhura kwanga kurungu ina kunkomba yo. Wolota kunkomba yo tokufuna sente. Ngo bagaba sente nyingi. Bagaba mbu sente nyingi badogo. Ezo sente nayo okuzendo. Jero ruhanga wange rero nyobo jenye kanfo obunaku badogo bojenye bojenye. Badogo ninyende sente rero ruhanga wange. Kandi okuba no kyakingambe ekyo bwenguba ninkusobora n'oruhino ofuna. Hati nyo banyumize story. Na hano hoima aro mwisiki. Omwisiki hano baka kisajja musajja kamukoma mu mabara gamugano hano hoima hano. Yamukoma. Haro byamukomere yamutwara. Ametwaire mamanyiro mwisiki moja akaba namuspendinga hao mubara myenge ya bei zino zi JP manya zinankezo emyenge giye kumara yegi ya bei. Ate mwisiki nkomanya muri simanya basiki bende bya ababe abasajja bakuba spendinga. Omwisiki amanya ato afunira omwisiki wa musajja waki wa sente. Bamara bwire bokutaho mwisiki moja musajja mugamba tugende hamu. Musiki ajagarara ira manyire spending aho. Amutwara hata amutwara ama hoteli ya bei era mtown hano akaba bookingire ye room bagenda hato bagenda mugambe era amutunuza muleke ekyo kya poti manya potapeti bunyahaire storage ejo eri aro musiki izire yaginyumiza nti munywani we bakakimukora aro munywani we bakimukozere. Amugamba ngenda kuha emiliyoni akamugamba milioni 7. Milioni 7 za Uganda. Amugamba nyonkwenda ekintu eki kimu. Atege ngenda kupa mabi hano oli tandike kulya nzikwe sente. Omwisiki atunure milioni 7 n'okulya bi. Jatandika. Mwisiki agamba leero wewe nkole nte bunaku. Obunaku. Abakangamba omwisiki byakagirya. Kyonka omwisiki byo yagirire ngo omwisiki yajja yaruwara. Omwisiki yajja yaruwara yaisanaga nka omurwazi wa sirimu. Mwisiki yaruwara yahuwamu n'okubura akabura omwisiki akangambego omwisiki oli akaba munywani we akabura tamaini hari yagenzere sazi. Aba abantu ebintu ebyo babirabyawo balina emisoni zaabwe zebakora bya ezindi. Kusadakira ebintu byabwe. Akuba nnyo Julius tosa kungamba okumpereza milioni 7 undiye bi otalina misoni eyawe ey'okurabyawo tikye kusoboka. Baitu noba okuba nompa ebiliyoni nondiisa ota ebi nyowe mulingo nyenyinyara. Hati badogo kankugambire nyowe kwenyinyara kwange okurora ndemwa nobine bibagamba nti omwisiki kumugwa manya bakuli. Ebyo bintu nyo tinkakikoraoga tindikikora tinkiyendera kim. Nyo mulingo nyenyinyaramu badogo iworabo bikora mpora nibakuhana. Badogo bakuhane bakuli ngozikomba. Bali Julius ojja nobaza nonsense zawo. No, Ate bakugamba. Abantu bali Mariani bamanya bya mazima ebyo bano No, baze. badogo badogo omisikia Ningwa kanga nte bakuli, badogo ningwa. omisikia kangamba badogo gatahaniwe Obo we azikomba. Obo we na kusanga nkakutanga kusobola ensonga. Mu muhanda okwo ngomba ozikomba hati nyo omulingo nyenyara badidogo ekintu ekyo. Ani mbaire genda ari omuntu omu bukeire nyenkyakara nasindikira vidiyo abintu ebitwikara nitubazaana ha TV. Yangamba, sebo nibyebyo nibyebyo mwikara nimukora jozo binyagamba mbaire Fort Portal ngu nibyebyo mwikara nimukora sebo nyamugamba bujo nyije tuba tuli mu program. Nyo Ebintu bino Julius byabana abaze bimwe abana abaza byayi bindi. Arehe biba biriyo nyo nkugambira amazima badogo nyowe nyenyinyara. Na nyonye nyara. Nyonye nyinyara kandi kankuga nyo tindi tindi gwa bakuli bibagamba kombe bakuli tindi gikomba. Baite bakuli yo gikomba. Tinsobora ati Eyo nyo kankugambire kino. Kyankugambire kino. Hati kikusana mbunko muisiki kunyunya. Kunyunya. Leka iba kikenge kingamba kunyunya. Era nyo Ah, musiwe nyo murora. tikubikenge Okubimanya byokuba. nayo badogo bisakusinga. Nyono musino bumurwa na nyunya ndola kimugamba orwehaire. Mazi akakunyunyaho. Bayingi nyomba itumba ni mugamba orwehaire. Mali. Orwehaire. Nyote bakabinkoraga ebyo Nyonye ebintu ebyokubaza. nyinyara. Era nkutera makasani bojjo kuliya bingwa bokwa ujja kumpa milioni 7 ruhanga wange. Iwe Boje Julius, ennaku eri mu niko nsi. gamba halimu abashakwemera onaija natanka kunyunya ngero gambira manya kunyunya kunyunya kutunyindo biki. Byona. Giroja gaali ngu tobimanyire. Badogo nansobera. Badogo badogo. Amanyi kyaliita abakaikuru ebintu ebimu Ngo abakaikuru bakangamba bakulu ozinyunya omukombera kimu. Andi bakangamba ibeere niryo singa kufeerawo. Ibeere. Eh? Baitu omusajja akulira ibeere. Eh? Omusajja akulira ibeere amazima. Niryo erimukuza. Kandi naiwe ibeere oryenda. Tinkurora kaire kona ibeere no tuba tuli bato omuhanda mungu badogolebe ibeere omwana eryaine eri. Julius ibeere rikura byakubi. Ninga gadukuza naye ogakukuza. Ninga kukuza bado gati ayiwa agonagira town hano gake. Nnyo tinyina ibeere nyakana Na oganagire gaingi bakagamba bakugamba. Ba boda boda nibo banaga amabere ngo bo balinyurura bunyurura bataisa nakushika ekiwubiro ngu. Aiza na aiza nakuzina ekitagururo. Ekitagururo. Ngu we wakwataniza omusobora bwaki oli muwaire. Aiza omanyira amachunde kunywa amachunde. Ba boda boda munagira amabere mutawone muno naba nanka kondakita. Aba kondakita. Aba matakisi. Oba baganaga bwe ebina bibanagana muno babivuga. Ngira hampu hampu ezo Ezi zibakana hampu hampu. batera terageze, Nirigwa. nosanga ligwire kyali. Baganaga muno ba boda. Ba So, boda boda. Abantu badogo bakulya bakola ebintu ebingi muno kutunga sente. Ati nyowe kansigale ninyasama. Ijwezi. Sente zange kanzikole mu kuwasama busobuzibu. Ijwezi ari omushiki akagenda n'omwojo yamutwara. Yamutwaire omwojo bahika kuri. Omwojo takwenda kujwara kondomu. Omushiki akwenda kondomu. Nando omwojo sente zange oikaire nozirya nomanya ngu tinzipakasizege tizimbonесeize. Bata abasajja bakibatenda bupi. Nandiwe nyowe kondomu ensiya. Omusajja. Tinkujwara kondomu. Nandiwe nyowe togenda ku nkoro talina kondomu, togenda ku nkoso talina kondomu. Ngugu amutere mwiro omunigo. Ati ngarure sente zange. Omushiki sente omwe ngagonywire enkoko aziriire. Omwojo akagumya ngu na. Akasesema omwisiki. Kandi akusesema esente azine. Ngu omwojo akagumya namuteekamu omuhini. Busa batagijwaire. Bata abasajja bakibatenda nanka bupiira. Ari mu Julius buli muntu agira kyayenda ati oba oyenda enkoko nanyo nyenda muno enkoko. Mbagamba ngu tibenda kuli kunyunyira ka sweet mukaveera. Ngu sweet mukaveera ngu Mwijja kwa- kufwa mudyankarazo obulwaire buro kandi obulwaire bweyongeireho imahano. Mukufwa. Mikali zangu nyozi nanka kondomu zinsiya manya kulira kava. Kandi Julius alimu n'abashiya batakwenda kondomu kandi ni baba yingi. Lero kandi ekintu ekyo nkozere research ya maani. Abanansi abakira tibenda kondomu abwaki. Timanyire. Timanyire. Oira hari abaija nabanza nakukebera. Asoka nakukebera omuba nimugenda kwegaita abanansi abaki. Ekyo kiri okay, ekyo kiri okay. Nagamba wo kondomu kabanza zimurabya kubi oba zirimu oburwaire. Kabanza kukebere, kabanza kukebere. Nagamba zirimu oburwaire. Hata aronka zine za government bojo bojo zibamu ebinanka nanka ebioiro byekidoma. Baitu that is okay. Nti abandize kukebera yakenga omuntu wakulya obwomezi bwaye. Abanansi bona amazima muranganyira bayi. Munkoze research abanansi tibenda kondomu. Kandi hati bagamba zibasiya zibarabya kubi. Julius omukazi mali kondomu eyo nemurabya kubi. Somanya. Abandi bagamba zibomya. Abandi bagamba zibomya. Zibana ziba buli muntu aba excuse. Baitu much as you're giving an excuse ojja kufwa. Make sure omuntu wokulya okengere status yaye obwomezi bwayara ata. Otherwise take up protection mukufwa oburwaire bweyongeireho imahanu bwingi muno. Omuntu otakunira kuba murwaire niwe murwaire. Kandi abakunyirira nibabakiro. Nkugambira kino. Obaliza hali by the obaliza nsonga y'abanansi. Bojo Nursing Institute hano kekwatirireho imahana abasaija. Kandi abanansi baba nibakyaija. Institute abanansi baba nibakyaija abakazi nibatanka kukolima beralikirira muno muno. Beralikirira muno. Bojo abaishiki abo banansi oba nabo bagira abafumbo baba balinda. Bojo kandi babakyena muno. Babakyena muno abakazi bomuka bakyena muno abanansi. Nkugambira aba student ba nursing yaho hoima nursing shukuru. Bakwatirire muno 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 abasajja town hano. Mono. Hatoma nyo omusajja ekiro kimu akabananga yanga Julius okurora. Ita banansi abatukwatirire muno habwokuba baba baraisi. Iwe kyamani muno abanayendo omufunire aka Rolex, omufunire yowe ekichupa kya soda, oba tibaba babeti batuchwa. Bintu bingi. Yangamba okubarora tibo tibasiba isoke. Okenga. Yangamba bo hana kandi bakadibya muno abaisiki ba town hano muno bakabadibya. Habwo baraba baraisi. Kandi no bajja mu baro omu osanga nibabalate bozire ebyo okunywa byebbeyi. Aruga nalebyo abandi bakusinga banywa bunanka bo ona. Anti nkukuolekia. Hati ebire bikiro bajja kuno mu bara. Omugaiga kamugamba mugure kyo kunywa sanga ine kyo kunywa kya maana bokuba bakunyirira bo. Bo busiki bo babonyirira. Baitu yono kusanga lyemere no gamba lino ligenda kutumita omuntu. Obo bwana bwa nursing burugeho. Obo bwana bwa nursing. Aba bayinangeri bagasigaga oba bagasigaga ebijumu. Aruna nemibazi mwakathe kuli munywani wange kathe. Emibazi agigira. Kyonka abaana ba nursing nyabasajja bahanu bohoime kibangambire wama baka excuse bagamba bataha baraisi no mabara basabazi ona juice amaizi no chips no buchikoko kandi bwezinga abanaindo muheka upkeep ko mitwalo 5 mitwalo 3 ingaha okenga kandi ekyo kitito muno ebutito muno baitu hano bya hano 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 bana abandi ba omupangisize rent manya mitwalo ingaha manya omusibise nyisoke manya omukolereki manya omukolereki hata abo bakubeganyaga aro omusajja akagenda kwana omuishiki omuishiki ekiro ekyo omusajja amugula enkoko mukatala yamuga tugenda omwawo chumbe bagenda omwayo omushiki yaikaraga wenka yamazire mugule enkoko bamaze kulya nandiwo omusoro ativi gukozere goiro nago yaguteeka obyarugiraho ngu kandi nkwende nanke egas yamugana nka iyo bizibu byona ngenda bimalire kyalero ndabimara kiro kimu akagambe gasi yayeho iremu ngwa kwenda bagira ginanka eba mitwale nga kisikira size size ale mukaga isatu nandiwo nanka ibizibu byona ngenda bimara omurundi gomo kyonka kandi n'omusajja ogwo nawe ndoma ogenda otoma omukazi nyare ekintu kinyahakaini omushiki akamugamba agenda omwaye ali free bad dog omukazi atali kudyeba kadyebeka kakudupa nda kutwara omwaye bano baisiki ni baba baisiki nkugamba baba nibadupa enju ejja abayina hagisasura abayina hagisasura omukazi wona kwepangisize nyo nkugambira bad dog omukazi enje baona abasajja nka munana omukazi atali kudupa dupa bad dog ngo tugende omwange ndi free nyikaranye nka hati ono yenda kwetegereza abakazi abo obaire nomupangisize enju omugambo olekeyo gengoye Niba olihuura. Bazisereka. Bazisereka, zikwata naziteeka mu madaara. Nazisereka. Okwo. Nazisereka. Hati kumanya abakazi abataha mpemurani baba n'engoye munju z'abasajja nkaba mirundi nkegi esatu. Obwakenga nanka niwakwija nateeka bad dog, niwe nateka nizo, nateka mu wardrobe. Obwakenga Julius niwakwijiza, Julius niwe nakora. Bo balina n'obwongo kuzimakinga nti zino zananka, zino zananka. Kandi abakazi baba bamanyire ebintu. Ate omukazi niwakora kuli Julius nagamba, omusajja wange nguliwe kuli. Hati bwakenga nti niwe kiro kino, kiro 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 ojja kwijayo, aho nateekaho ezaawe, ezoli nazisereka. Okikengere era mnyo basajja nyabaluko, kankugambira, omukazi atali kuohya, atali kudupa, akagamba tugende omuwange, ndi free, manye enju yange, tinyina muntu wena. Ebyo bya atali kudupa. Akiro mpeerawo mu kisaka. No mbisaka nabyo abantu. Sente zikuba zibuzire, tugende mu kisaka akiri. Bagita green toilet. Green toilet. Green green lodge. Lodge. Green lodge. Badoge be mukisaka ukabikoraho. Muno muno, kandi ebintu byo mu kisaka biba birungi. Biba birungi, biba bya bwangu bwangu. Bwangu bwangu, kandi binura muno. Biba bya bwangu bwangu mazima. Mazire, baitu mazire emyaka nyingi oba nje nfune omuntu wange mugambe, Tugende madamu, omu kisaka. Tugende omu kisaka twejukanye. Nomwarera nkakakeeka nokoraki wamwemereye. Kwa tukwara eresu. Eresu. Ekandi mutoyi, mutoilet. Mu toilet n'omubuto, mu toilet wona tukabikolerayo. Nomutoyi. Iyo tabikolere. Aa, kwa mu toilet niyo nkabikolerayo. Nakoraga mutoyi. Mu toilet Oiro nkabikolerayo. Arosi naryo yenkwijuka mu nkoora. No mu nkoora y'ebitakuli. Mu nkoora Nkabikolerayo. y'ebitakuli. Nkabikolera. Badogoka kuroli sniper. Kandi nkaba mbidongo, ate obitwale mubidongo, erisikiri yangamba ndituwekere. Twekeire mbiko mu Ndina nkoora. mwana muto ngu ndituwekere, njaligamba kutuwekere nyo okumanyisa kyeke ngu onfunisize enda. Omu nkoora. Mu nkora y'ebitakuli tukaba nankookwo kasasa okwo. Bino ebyobwana buto bino okutanka genda mubidongo ebi. Ngenda ngwera kaisiki aho kajja kanyenda, tutoza kugenda habura. Kamala tugendera mu nkoro okwo harubaju okwo, tuija amatuuti goona tukaleka tugakatankatankwire goona. Ah, obwo nimurwana, nimukoraki? Olutalo luli lwenyini okutoza okusigikira okusigika okusigika ituuti. Nolisamba iga. Bambi ebintu bintu bantu bazabye okusandaara. Kwejukaniza. Kwejukaniza, baitu busaata kabikoraga. Kandi kwihaho embuzi kuchwa, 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 kuchwa virginity. Kuchwa virginity yange nayo nkagichwera mu Nokye kisaka. Ngamba okachwaga eyo mukazi. Nkagichwera mu kisaka misita. Eyo mukazi. Eyange neyayo. Kandi kuchwa eyo mukazi. Nayo tukecwa hamu mu kisaka. Yatuha yeyegesa gwe mugenzi we. Baitu omusyo akusana ebintu yala abimanyi, kandi we niwe yanyolikyaga. Babimanyire. Nyonka nanyondi tukamount akulye kiryatete awo kiryatete mwakezaara bulaba yakulira akaba muyaye muno, kyonka nanyona ebintu ebimumanya amanyire. Omanyire okutandikira. Mmanye okutandikira ngu ate awo ogenda awo noiguka hano. Iyo ukagichwera nka? Ah, nyo nkaba ninkyali, nkaba nkagichwa ndi mukuru. Baire okagamba ukaba olayi. Ah, nkaba muvaka ya senior 6 kandi baitu omwisiki wakaba abimanyire muno. Misa abaisiki baba babimanyi. Ah, omwisiki we wakaba what virginity atagine niwe yanyegesega nkujuka tu areki areki ekijuki twabairemu awo bakyempunu. Ekyo kyempunu magenda kalya buhiire okwo nomwisiki nomwisiki. Nanyo kalya buhire niyo nyabaire gwoko. Kalya buhire gyo necwa embuzi Eka kalya z'abantu. buhiire egyo nyina history y'amaanyi muno. Nanyo asi y'omuyembe nyo virginity yange nyagitwereire. Omwisiki akaba abimanyire. Hadija nkuramukiza. Hadija, obijjuka ebintu bino, okaba ogenze mu bwakadamu oba okarugayo, ojja ogaruke twejukanize moment egyo. Julius okaligwa mali. Hadija, nyo ibara tindabibaze. Hadija, twejukanize moment egyo. Ibara lyo mwana family ya mani hano mu town. Hey, nyo ngimanyire. Ndekunsibisa. Nyo ngimanyire. So tubaramukiza inywena mwebale kutuhondera abakaye antekaniza ekyererezi SMS tukutekebwamu ensimbi bwa Arafat, Arafat Rolling. Arafat. Kiro kinu Donald bategeka abaire okwo kibingo, kibingo kyeitaro okwo nalonkinga bowa. Boreholes. Wetaga bataga nibataga nibataha amaizi mu kidiba. Mu kidiba. Maizi gachafu muno. Donald yabakolera borehole. Abakolera amaizi borehole. Kandi agayonjo teremu, muno, muno, teremu. muno. Akozere boa nyingi. Teremu. Donald. Donald akozere boa nyingi muno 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 muno. So baitu Donald emirimu agikozere, mbabde emirimu agikozere, tukuramukiza Donald. Donald, omutima ogwo tayihawo, kandi abantu bakusiima ebintu Abantu bakusiima ebyokubakolera. Ebintu emirimu agikozere Donald. Okubikora atankire kora ebintu ebyo nka omukuru waitu onu Obama. Obama na, nanka na Princess, Princess Diana. Bakola ebintu batakabaire nokugenda ha bukulembeze. Parliament. Mu parliament. Obama akabikora bulya natakaize nogenda. Obama. Obama katanka kuli abantu amaziba kiri atetemanya Bujumbura amanya nkaha nkaha nahali atakutuwara hona yabakolera. Na Princess nikyo kimu na Princess aizira abantu abahaire sente mu bibiina bine bya Ebitebe by'abakazi. Ebitebe by'abakazi. Ebya Yahura Nkuhole. Yahura Nkuhole, abantu abahaire sente, abantu abakoleire amaziba, abakoleire biki, nikyo kimu na nankono Donald. Donald n'abantu ebintu abibakoleire. Era abantu okusiima kwanyu mugende kuli mumwoleke okusiima. Akutiikinga awo. Ayongeire ge yakikatiza yagamba omuntu tosobora kugamba nti okwenda kuhiga mu itaka lya bad dog, kyonka kandi itaka lya bad dog ogo takumwenda kandi noyenda itaka eri alitunde. Hey, nagamba tosobora kuba nohakaniza gavumenti kandi noyenda gavumenti niye kukolera niye ebintu. Kukolera enguudo. Hey. So ekyo yakikatiza yagamba mutadupibwa, mutadupibwa. Donald nuwaina fulaga kandi NRM egambire bona abanyakwija kujja bali independent bali be NRM babalire munanka mu babalire fulaga. Kuno mu flag. Mbowiye kujja independent yagamba NRM mujja ko mutakyali bekitebe. Mukyali bekitebe mukirugiremu. So hati tumanya twali boha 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 balire mu fulaga bakujja independent. Tebali bekitebe. Mulekera ina fulaga. Mulekera ina flag. Mujje mumuhagire. Gamba ninye abayi suppose nogaruka enyuma yaye. Mujje mumuhagire. Hati Princess ni waina flag. Genda Hati omusupport, abakino enda kumwijja omwongereho. independent kandi abakuba- mulwanise kimu abantu abamwesimbireho. Ninye mumusagike. Mwongere ngu mwoleke ekitebe kyanyu mukukiyenda fulaga mukugirwanirira. Yes. Ni Donald ni waina fulaga mumurwanirire. Baitu we Amoto Bamono waija aija Agwa aija independent agira kitebe. Agira kitebe. Baitu hona agwayo. Hona agwayo wakagamba bulo oba oli wa NRM, oba Bona oli wa akora nabo. oba wa NUP, oba oli wa FDC, ekikuru akubarabiro abantu barabizongu niwe muendeze niwe akora nawe. Mwebala baikaire ni batuhondera entekaniza eno etekebwamu ensimbi aba Arafat. Arafat Loli. Bokwa nwende enkoko enungi, chips enungi, nwenda buhereza burungi ebyokulya ebirungi ebyo, chips, chicken, mandazi, chapati. Ba mu Arafat aho nojja kuba nobiha, ajja kuba nakuhereza, obuhereza oburungi. Kankusomere namba ye esimu ya Arafa, enamba ya Arafa eri, Arafa, Arafa munywani wange. Arafa. Eri ziro musanju musanju mukaaga, 28 84 59. Arafa ojja kuba omwina akuhe enkoko enungi ezikuno. Leka twitaitirane, next Friday, next week obwire nibwo obumu. Enteekaniza ebawo saaha ibiri. Saaha ibiri, ez'omukiro, kandi tugikolera hano ha Resort Hotel. Kandi MC Bad Dog mugende mumfollowinga Kitara. A TikTok. A TikTok yange MC Bad Dog. Kakinguraho mukutu gwange. Kale mubai nanye mufollowinge Julius Kyomuhendo mikutu yona, musubscribinga Kitara TV YouTube channel. Mubai. Bye.